No niin, no niin, missä siinä on? Ramps. Okei, se on kasvikolla. Kyllä, okei, okay. Oh. No siinä on. Se on jo. Teitsä terve. Mitä? Okei. Läheb kasutusse. Noniin. Õpime siis seda näljavilti kasutama. Nii, see on siis esimene päev. Nüüd lõpuks kodus, kui sa nii saab nimetada. Pärast mitme päevast seiklemist lihtsalt pärapõrgus. Tšernobõlis suutsin lõpuks leida mingi adekvaatse punkri, kus midagi väga palju ei ole, aga vähemalt on katus peakohal. Minu nimi siis on Ivan. Juhuks kui kunagi satub see videomaterjal kellegi teise kätte. Loodan, tähemalt siin on mõnda aega ohutu. Aga järgmine kord näeme, loodetavasti olen ma siis endale süüa saanud. No nii, ma siis sõtsin siit punkrist välja ka lähtsalt natuke toitu leida. Sõun, natuke küll näritud, aga paar päeva saab söödud. Ja või kurat konserv, seda ma olen oodanud. Jumala mäletud, seda ei ole vähemalt enam jagama. Ma ei ole väga huid inimesi näinud. Kõik toitan nüüd minu pärast. Mul oli see kõrn aimu, kui siin lähim asul üldse asustus võib olla. Ma nüüd nägin teile, et siia kanti inimese ei sattu peale minusuguse jäänuki. Sest ega öösel ja noh ka päeval siin väga väljas ei saa olla. Hundid ja mis kõik veel. Katastroof tegi oma töö, mis ellu on jäänud, see parem kui elus ei oleks. Mina välja arvatud, või siis ka mitte. Järgmise korrani. No nii, ma ei tea mitte päev on, aga aega on natuke mööda läinud. Nii. Teate, paare päeva jooksul päris palju juhtunud. Leidsin mõni päev tagasi siukse vahva asja. Oi, snappasin selle suurlunnat meie taskust. Tema enam ikka ei igatse seda. Vähemalt on nüüd tegevust mõneks ajaks. Oi, kui hea. Oi. Mul on sest suunast jagub ikka tükiks ajas. Kõik külm on ainult kasi, mis minu hoiab siin on. Vaffa küünal. Tealega nii on suhe. Tuuma talv, see ei ole nalja asi. Aga tähtsalt lisaks külmale, mis annab väga hästi magada ka. Ei jää nagu nagu hääli kuuleks läbi une. Ja nüüd vaheb täitsa nagu loljaka tunne tekimine. See mis see nüüd siis on? Mis nali see nüüd siis on? Ei noja! Meil on elekter. Väga tore. Noh, siiski keelistaks mitte. Siis. Vist on aeg magama minna.
tere , tere jälle . kolm päeva , kolm päeva , see on kolm . kolm päeva ma olen täiesti eemalt olnud . käisin kõike otsimas , mis vaja . toitu ei olnud , teki ei olnud , relv oli . see on ka hea . tulin ju siia toredale maale õnne otsima . räägiti tööst , rahast . ainuke õnn on see . sellega sain surnud mehelt . jube . õun on söödud . kõik on läbi . vähemalt telekas mängib mulle siin ja . oi kui tore . oi kui tore . no näed , ikka täpselt õigel ajal . Semnõi novosti ei peta . juhe pole ju taga , aga noh , mis seal vahet on , mängib ikka . oi , hea pull . oi , tundub , et siin tuleb ikka hea elu . oi , millegi üle kurta ei ole , noh . seltsi ainult oleks vaja natuke , aga muidu pole hullu . noh , selge , siis järjekord näeme . tšau . Mm-hmm.